Piyush Auli, Puyasisha. Bienvenida, bienvenido. Toda intención necesita un cierre. Todo ritual necesita una llave que lo selle. Todo deseo pronunciado necesita una palabra que lo entregue al universo. Para los druidas celtas, esa palabra era Beyot Seamlaid. En gaélico antiguo, el idioma sagrado de los celtas, significa simplemente, que así sea. 3 palabras que los druidas entonaban al final de cada ritual, cada sanación, cada invocación. Era la forma de decirle al universo, lo entrego, lo suelto, confío en que se cumple. Es el equivalente celta del amén cristiano, del Sva védico, del namaste hindú. El sello sonoro que cierra el círculo sagrado. Pronunciación. Piyush Auli. Repetilo en silencio mientras escuchás. A este encantamiento ancestral le sumamos 118 Hz, la frecuencia que trabaja sobre el arraigo, la seguridad y la manifestación desde la base, porque una intención sin raíz no se sostiene. El sonido sella, la frecuencia ancla. ¿Cómo usarlo? Cierre de meditación. Ponelo al final de cualquier práctica espiritual. Manifestación. Pronuncia tu intención en voz alta y deja que el sonido la selle. Protección del espacio. Ponelo cuando entras a tu hogar o lugar de trabajo. Antes de dormir, entrega el día y todo lo que no pudiste resolver. Después de una decisión importante, como ritual de confianza y entrega. Este audio fue producido por Aura Sonora. No contiene música con derechos de autor. Suscríbete a Aura Sonora, encantamientos, frecuencias y sonidos sagrados celtas cada semana. Piyush Auli. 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 Piyush Auli.
Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli. Piuche Auli.
Pirsche Auli. Pirsche Auli. Pirsche Auli. Pirsche Auli. Pirsche Auli. Pirsche Auli. Pirsche Auli. Pirsche Auli. Pirsche Auli. Pirsche Auli. Pirsche Auli. Pirsche Auli. Pirsche Auli. Pirsche Auli. Pirsche Auli. Pirsche Auli. Pirsche Auli. Pirsche Auli. Pirsche Auli.